सिगे वो तो नाग ये से युमलोन सोम द नोई की जिधर दी युम अनी ले बरा कनो सिदा अमल ले रहा ओ अनी ओ जुम मंगा मंगा तो की परिंग से युमलोन मरी मंगा ले सुबरो ले से स्वाद से दुम जुम ले ओ कप्तानपुर कहाँ जुमलो सागर जी से ngौबी है नोई नोई स्वादी लव दी का रेट तिकरा माइन ताऊ सोच मतलब से याम नबदी हेंजना काब तांग बदी नते दुम खरा दि हाना दई दि याम काखले कयाम का करे कयाम हुजिक सिके बिगाद लाख अहुम अनि अहुम बिगाद लाख अहुम मई होंगी ना होंगी नहीं तो हाना दि होंगम या हो तो होंगी हुजिक ना दो खंद्रि हुजिक मु अदो नोई की सिदी खुन चौथुनी लम लम याम ले रेना लबुक तक सागलै सिनी माया द हुजिक खंग हाय मतम नि मतुंग न हुजिक दुम जुम जे दुम जांगलखिनी आई खनजा yang hongdo khibo kangbu du lakhi dong ma moi di hai bungam de lak pa jai lak to lam masa masa i thado sana ha thado pa si moi yon thom mi ra na tra ho yon thom o yon thom ba du di lak dong man tra agum masa gi khun thadok ta na hingon thadok ta na adum ba du di choi lak ne ba kai no hujik oi atam ngai la ba moi de nat ta ba su atop ne sum lam phang di lo ba mon gi du siro mani mamon ba mon ta changong gi mi lai bro laite kuira sang dus ba mon lai tre ba mamon je ma kado no thabak mai jamani na don lai ra o se ma jengadra lai sanga je lai tre na lai sang mudi lai lai ta ba samman ra jengjan na ba do hai ni moi kanon dos ni hai sin ini kuni saga bukini से बामन के अकोई खुन की लाई की पुखरी मैतै की लाई संगा दि लेब्रो ले आ अकोई खुन की लाई संग लाई करी लाई नो लाइनिंग थौ इफै ने नुंगाय अकोई खुन से लाइनिंग थौ न कोन ला हराव ब तौब्रो तौरी मा अकोई कालेन था द सि कयुंग की युम नो सिबो इरोम थवें खang तौबो यावरा mas tau de hana tu masa yang mapan da lai ramne ama hojik ma kai karbar to na jam phajana lai business to jum da lai sidi som nakan da di pura amuk tat li ne ko ahang ba sing je yum hai di karya ne hong gi ba lai ho ba ahang ba lai ba sing je yum hong gi ba to biga da lak ahu mai du di yang hu ado sidi Lakipur chingi da sonai chingi ra koi Lakipur chingi ra ba Lakipur ke man under leba ko leba si sum chakar kai ta doi no asi sum chakar ga asi lambi ma ka khali ada yum lei se asi lambi ka khali singribon ta dum ta doi se lei so hoi अकोई से लोइना लबुक हुजिक इकंग था दि याम दुंगाय सम नोकजोबम जाखरा गन लबुक त सम जाखरा 2 ग्राम फंगे सम द कुमधा रगना बरममदा नौतुन बस्ती मई मयांगी खुंजे दुम फंगे असम इन लोइन सम बया याम हांगी ने ना युम कई थादो सना ये बोंदा प्लोटो रो होंगी नो कतामो मी तनी si lambi sigi phibam si lambi nungai ta ba haya yam noi manipur de yam se de hen nungai ta ba bhari de lei ado koi siro sarkar na kara jengsan biradi ngai ra ba mapam ni mi su phatta ba lei ta ba koi siga si mai tai ngak tan labung nei koi sin bata ni ko ha se phaja har ba labuk maya ida ni koi ni koi ba da labuk agi thok khar ga su kanoli gola ai si adu yam phatta ba kanona te ko gola gi mate gam tang thengna le ga laikon le re adegi puthikar le re maitai ngak ta ni adegi asra labuk le re adegi binakandi singebo binakandi maitai gi lamni haina adum lobo ya ba kanone nungai re ba
सिना कयुंगी युम ओदो सी इरोम ने सिगाई इरोम के सिजु इरोम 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 ने इहेन ब्रो इरोम ने हेले जो नाक चाव इरोम लाइंदौगी कनोम लाइसंग अम लय दुदी कनो तौब्रा हराउब्रा हराउरी कोन ngam matam da ओ ओ ओ ado mai thasing ye kalen tha Hello, namaste, namaste. Inaw ming kari kaubiba. Ay ming loli. Lolit. Lolit sin nungay na lay ba malda. Ha? Nungay lay ba? Nungay ba malay ba? Lalit kay dawrige. Kay dawrige. Kay tới lâu suy đi. Law suri ba. Pau kaya mahapage. yami ma ma kum si yami Yambe. ma kum si na hen helamani mai lo Aduna ni ne nungay na lay do. Thau manam nuksiba sai dana. O sidai di lambi siya mu nungay tare. si mate che joram da ba Sidi indam dai oraga di nungay ba. body sa da na Ado hujik isingi kano di. ising di ko supply ising lai Adum marang kay na lakpro. adum lai sing phangi Yung nungay na adum lay na rin. pukri se masam se ya mana lai ai namaskar Oh. Yung nung asay ito punna ni phu mu ni pumu. Ada angang sing school di LP LP du mo tambi da bagini. Haidi atay private school da kada da sat na gibay ne ba. hoy sa satra ga li ye na Li e na taw khra ne ba madu mangjari ne ba madu songi lamda di akoy maitai gi job opportunity ama mangi ne ba. Amara anira mangi ne ba. mane samna Manipuri medium gi school da oja ani da wor su oidori do madu school lam mut pai du asi mangja grabne o sigi keno sia school se o LP school Kaptanpur gi Manipuri LP school leirambasi haujik thingre ben tawre satra sing tambi da badagi masi akhoi gi oina di mangja bane ba o siro laisang har ja kun gi lining to be lining thaugi si like pon je pi masi like pon yam chawa ma hojik lam nung marang kairing da kanjil lobo darkar oi hoy je di dum chawpi ya sem ga ba khara lai ri ado mana si mi gi yum lai re adagi school gi si man loksil loba ma mane si nadram ni na hoy asi ju dum kene si nadram ni na siman loksil loba ma tawraga like pon si yam chaw na thambi ba aduga lekai gi club ka di leibro naharon jingi lai naron club ma koy kali maming ko ya asi koy sigi club sigi maming se isu koy na kari maming da thammana ma di thammana na club ki sanabung ama su yam darkar ni lam je chawbani na ne dum koy labuk siga to aduni karon da taw siga dum tawna lai ri akak na bidi koy filama ate akak se thamdri akak na bi filama thambi ga dawni masi ai adum haijai mafam da mani mafam kun na thaina raga ni khangde kanaw mo pukchil chawbom na magi mapagi mapugi mingda hoy katpi bani khangde tawdana tawraga kungi oiba achouba sanabung ama haibase yam darkar oi adagi kainodi akoi asi na tholokpada sanskar de karmai tawnari koy loina pullaga toy khunda tongan ba je lati lati mafam tawbam se asi mai thawam de asiga turen macham chelina asi sige maning se sige hauraga aduga dum tawri swai di Kaptanpur loira abugu munine ko hoy loira hai ta se kar se sina singri bon ta den sidai sigi lambi se singri bon tari ba lambi si kacha wori bro kacha ne se sidai nadi aya mana siga salab me hojik lambi si su piction khara oi je tei khara jansan vai ga dra kariya aduna aya adoi lambi su mong cha de na aya mana sonda si na dra sidi chaloi sona aya mana sa ana koi thoju songi afaba sida chakani loire ne sidia hoy loire son maning da khara ama lai ri do di dum yar om manung da khara manung da lambi se pikpani na yar sidi nungai tari hoy adubo hojiki boton aina haijari do kungi hojikti lam nung marang kairi dana marang kairi mina kunja jingi oiba chauba sanabung ama kunja
ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯧ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯚꯣꯂꯤꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔ ꯇꯧꯐꯝꯁꯦ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝꯁꯦ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝꯁꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯕꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯝꯁꯥꯔ ꯘꯥꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯀꯛꯅꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔ ꯇꯧꯔꯨꯔꯗꯤ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯕꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ나 ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏꯌꯦꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯅꯅꯦ ꯆꯠꯅꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯂꯤꯡꯍꯟꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯟꯅꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯀꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯦꯡ ꯈꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯅꯥ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯁꯤꯡ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ LP ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯁꯤꯃ ꯃꯨꯠꯂꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ LP ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯛꯑꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯖꯍꯥ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯃ ꯑꯩ ꯇꯧꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯨꯡꯒꯪꯅꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯑꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯕꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯑꯕ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤꯗꯣ ꯂꯣꯂꯤ ꯂꯣꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦꯅꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ 이ꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯊꯨꯅ ꯀꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯌꯨꯝ 90ꯔꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗ ꯕꯥꯃꯣꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯕꯥꯃꯣꯟꯒꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯥꯝꯗꯣꯞꯀ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯗꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯣꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯀꯛꯅꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟ ꯆꯠꯆꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯕꯁꯟꯇ ꯁꯤ ꯕꯁꯟꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯁꯤꯡ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯕꯁꯟꯇꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯄꯨꯔꯦꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯤꯟꯗꯅ ꯑꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯨꯊꯤꯀꯥꯜꯒꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥ ꯈꯨꯐꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗ ꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯄꯣꯔꯣꯝꯄꯥꯠ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯣ ꯀꯔꯤꯌꯦ ꯈꯧꯅꯥꯎꯖꯝ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯕꯁꯟꯇꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ
ꯀꯥꯏꯅꯔꯔꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯐꯣꯇꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯤꯗ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯌꯥꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯄꯨꯇꯤꯀꯥꯜꯁꯨ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯟꯗꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣꯟ ꯅꯨꯡꯒꯣꯟꯁꯨ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯃꯧꯖꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯧꯖꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗ ꯃꯧꯖꯥꯅꯦꯕ ꯑꯗꯩꯗ ꯁꯤꯅ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅꯦꯕ ꯀꯞꯇꯥꯟꯄꯨꯔ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯁꯤ इबेमा अनि फम्मी सिदंनि सिदा लांगाई कनो अम्ता तौद्रेबा चंग्रि जेनो कईनो इकाई खिरिबो मिगी कनो ददि मिगी लमददि कनो तौबना अम्तैना करी दौजागेना फिल्म जागे नुसी करीनो पोथा बिरिरो हंचिक लांबिरिरो हौजिक्ति साजु सारेनेको